Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, fodewroko 20 juli 2023. Na Gado e ferlusu mi, na en e gi mi grani. Na Gado e ferlusu mi, na en e gi mi grani. Psalm singi 62 vers 8. A leri wortu. Yesus taigi a uma taki: Mi pikin, a bribi fu yu meki yu kon betre, yu kan go ini vrede. Yesus taigi a uma taki: Mi pikin, a bribi fu yu meki yu kon betre, yu kan go ini vrede. Lukas 8 vers 48. A singi: Blesi fu den bribisuma di krin na ini ati nomo, bikasi Gado den sa si. Ala den di hori bribi, èn di e libi wan krin libi, soleki Yesus leri wi. Den sa go miti en na a Yerusalem di na tapu. Wi de fu yu, o Yesus tru, wi helpi wi fu kon na yu. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa. Blesi.